Papá, mira cómo está la vista aquí, bien cabrona, mira esto. Esto está fuera del límite, ¿oíste? Mira eso. ¿Y dónde nosotros estamos, papá? Es que nosotros somos bien cabrones. Mira la vista, papá. Nosotros estamos bien cabrones, en verdad. Mira la otra Mira eso, torre. mira eso. Nosotros estamos en la número 1, en la West Wing. Esta es la penthouse. Este es el penthouse. Mira Joe, mira Joe. Mira Joe, el creador de todo esto. Acá se ven los delfines y todo y lo Mira eso. alto. Matthew, ven acá, Matthew. Matthew, ven acá un momento. Espérate, Mati, mira. You see my friend, you see my house, you see my boat, you see my car. Now get the fuck out of here. In my right, pendejo. Sí. Esto está demasiado. Matthew. Ven acá, Matthew. Dile cómo estamos nosotros. Nosotros estamos bien cabrones. Dile, esto es caso aparte. You don't want to go to Mayagüez to see my crib. Esto es caso aparte, ¿oíste? That's my penthouse. Eso es el combo y para el combo. Y mira el cajito del combo. Mira el carrito del colmo. Mira cómo se ve. El negro. Mira cómo se ve. Oh, y si quieres con una cama allá atrás, en el baúl. Mira esto. Hacho, pero mira cómo se lo puede aquí como que. Papá, mira la vista. Ustedes no pueden ver eso. Ustedes no pueden ver eso. Mira la vista. Vamos para acá. Mira esto. Mira esto. Mira lo que se va a comprar el combo. Mira. Esto es del combo. Mira. Del combo y para el combo. Ustedes no pueden, en verdad. Dime. Ustedes no pueden. Si ustedes no pueden, no se comparen. Mira. Tiene lavadora de. Mira esto. Mira esto. Mira esto, papá. Mira esto. Esto es penthouse. Dime. Estos son los mejores. Dime, ¿por qué no están aquí? Yo no los veo. Yo no los veo. Mira, en verdad ya me cansé de mostrarle a ustedes lo que tenemos. Pues ya, cuídense y pronto, si nos da por invitarlo, los veremos aquí, pero por ahora es por nada. Mira, y don't call me, I call you.